Rangchakni khapangni takhuk tei bukhuksong chwng tabuk phai sokpaijak. Ani logi tongo cameraman Biraj Debbarma. O thai wngkha Khowai Tulasikor RG block bai khopjak Utlapara. Norok jotono saiman khna, bisi brum brumno o Tiprasarok Tiring bisi kwtalno pala laio. Hwnkhe chwng norokno tinini o Tiring bisi kwtal o Utla kamio je palaijagwi tongmani norok nugwi mankhona, bwskango mangpili kangwi sakdi. Hwnkhe phaidi, chwng oroni takhuk bukhuk song bai chwng kisisa koklam salainai. Chwng saimano chini Tiprasarok bosor brum brumno o Tiring bisi kwtalno chwng pala laio. Phiyaba baksa chini Tiprasarok o Tiring bisi kwtalno baksa tabukbo saimaya tongkhu. Oboni bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song chwng saimani nangnai o Tiring bisi kwtal abo tamo? Tamoni bagwi chwng bosor brum brumno o Tiring bisi kwtalno chwng ma khwlalai, haikhe ba o Tiprasarok ma yachak soklai. Hwnkhe phaidi chwng twrwk twrwk, norok nugwi mankhana yango moncho, yang sakdi kaham khe. Norok moncho nugwi khna, bongnorok kisa current kisa problem ma bai aswk swrai swrai wngya wngwi tongkha. Yang phaidi cameraman. Hwnkhe phaidi, takhuk tei bukhuk song norokno chwng phunuknai twrwk twrwk. O Utlapara o tini Tiring kalaimani kwbangma lukurok khatung khaja khe phailaijak. Yango kisa chakdi, yango sorok digi borok kwbangma. Ayango chakdi ko, ayang kwbangma phai tongo. Phaidi, borok jotono tini khusi anondo khai borok phailaijak o kheto awar kupulung chini takhuk tei bukhuk song. Phaidi chwng borok bai kisisa koklam salainai oroni jara Tiring naina hinwi phainairok borok bai chwng kisisa koklam salainai. O phaidi. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk song norok nukhuna, yango sakdi, yango kheto kupulung naidi. Takhuk bukhuk song oro kwbangma pura achuk laijak. Borok jotono o Tiring bisi kwtalno nainani bagwi borok khatung khaja khe phailaijak. Kwchang phano borok tini o Tiring bisi kwtalno borok lamjak soknani bagwi jotono kheto awar kupulung naidi. Norok nugwi mankha, yak sakdi. Yak sakdi. Naidi. Phaidi chwng borok bai kisisa kok salainai laino. Borok bahai bahai khe wngna phaikha. Chwng oroni takhuk tei bukhuk song bai kok salainai no. Bai, nini mung kisa sakha de. Ani mung da? Suromala Debbarma. Suromala Debbarma. Suromala Debbarma. Tini oro tamoni bagwi phai? Tiring mela naina bagwi ma phaijak ta. Tiring ni bagwi. Tiring mela naina bagwi phaio na? Hwnkhe oro tini tam tamo mwsamung rok phunukjaknai de? Mwsamung phunukjaknai, joto kisu phunukjaknai ta. Acha, acha, acha. Mwsamung phunukjaknai na? Hwnkhe, hao. Hwnkhe, bahai ma tongo Tiring ni tini ni o salo? Kaham no bwla. Kaham ma tongo na? Kaham ma tongo. Acha. Yango hwnkhe eko dogan rinai rok. Omo rok jotono dogan mang he. Oro jotono manthogo. Tam tam tong nai gana. Bugni tongo. Yango bugni. Tarpore dal bora rok. Kwbangma ma tongo oro. Dogan ekdom available tini. Pura bazar hai wngkha, bazar hai. Naidi jotono tongo oro, chop, toktwi rukjak, chabo manthogo, chabo manthogo, tei kwbangma tongo oro. Khali chwng teibo phunuknai twrwk twrwk. Oro hwnkhe eko mwkhwtwng bo manthogo, mo hwnkhe lubia, lubia sanai sobai. Kontro pui rok, tarpore mikhon rok, khaklo borok, bebak no manthogo. Phari teibo chwng twrwk twrwk phunuknai. Oro hwnkhe papor rok manthogo, papor rok manthogo. Mo kiya phunuk di. Mo hwnkhe mangso, mo mangso yok. Mo tamo? Tok bukur. Tok bukur. Mo bwtwkhe phal? Mo eko tharo hisab, tharogo 20 taka khai ma phal dong. Tharogo 20 taka? Hwnkhe tini busuro phal mankha na? Tini to borok se phaiya kho. Agini no bisi to phaiya kho. Nini to oro papor bo tongo. Hwnkhe morok tongo, tei buguni bo tongo. Phal manani haida asai tong. Abo to phal manani hin to asai tongo, ta asai tongo to. Acha, hambai. Hwnkhe yango hwnkhe naidi. Yango hwnkhe iko oro iko awan bagwi. Oro awan bagwi mokha chini Tiprasa, chini Tiprasa rokni awan. Kisa phunukdi. Awan bagwi. Bai mo awan bagwi bwswk? 30 taka. 20 taka. Wahan mosodeng 20 taka. Mo nwng dang sram? Ang sram se. Tini ni bwswk phal mankha? Tini ni le sai tini ya kho takhuk. Okai mo je oro takar bo je nukmani. Omorok phal manani hai da kha kha. Phal de mano abla aswk ta khasuk masuk ya kho ta. Do, do. Hwnkhe nwng oro to tam nai nai mani borok bo tam makhur ko hai wng tongkha. Hwnkhe dukan to bangmani nwng oro motamuti bangwi tongkha. Hwnkhe nwng mosek manwi rok morok phal mamai bla na? Mano hai na asa khayo. Hambai, hambai. Hwnkhe bai ni mung khe? Nilom Debbarma. O jaga ni kha? Utlabari. Utlabari. Hambai. Hwnkhe phaidi, rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng haino hai phunuk chaunai. Bai omo hwnkhe tamo kha? Borai. Khe gana sak phaidi. Norok baksa baksa uansugwi tongmano masingo boroni borai thaika hinwi naidi. O jaga tinini o Utlabari, Tiring, Tiringni o bazaro tini borai bo ma, borai bo ma tho, bwswk mo bati bo? Ha? 20 taka na? Tinini ta paijak kha? Paijak kha. O, mokhai singra na? Singra. Mokhai bugini. Mokhai? Chana, mokhai to papor, toktwi. Bebak no manthogo oro. Hwnkhe phaidi. Bai ni mung kisa sakha de. Ani mung wngkha Sorobi. Hwnkhe rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk song norok chwng bai kwrwngwi tongdi. Hwnkhe yango teibo iko dukan kwbangma tongkho. Hwnkhe oro bo iko awan bangwi tongo, toktwi tongo, buguni tongo. Tei kwbangma manthogo o jaga, tini no Tiring khlaimani o thaio. Hwnkhe aswkno hambai phaidi, chwng teibo ayang mwsamung digi o thanglainai. Ayango kwbangma chini cherairok mwsalai tongkha. Phaidi chwng a mwsamung phaisingo twrwk twrwk norokno o mwsamungrok phunukmani digi chwng thanglainai. Chwngla Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Chwngla Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Palaio chwngla tini Tring, chini bisi kwtal. Palaio chwngla tini Tring, chini bisi kwtal. Chwngla Tiprasa, Tipra hani bwsa. Chwngla Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Palaio chwngla tini Tring, chini bisi kwtal. Palaio chwngla tini Tring, chini bisi kwtal. Jati sokna yago twiwi. Lamsok laya nwng bisi kwtalno. Jati sokna yago twiwi. Lamsok laya nwng bisi kwtalno. Changori khawi khor pakri sorwi. Changori khawi khor pakri sorwi. Lamsok lainai bisi kwtalno. Chwngla Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Chwngla Tiprasa, Tipra hani bwsa. Palaio chwngle tini Tring, chini bisi kwtal. Palaio chwngle tini Tring, chini bisi kwtal. Hamya chayano twlangwi thangdi. Kaham lamano chwngno phunukdi. ano twlangwi thangdi. Kaham lamano chwngno phunukdi. Bisi kwtal kiphilwi phaikha. Khao chini tongthokma phaikha. Bisi kwtal kiphilwi phaikha. Khao chini tongthokma phaikha. Palaio chwngle tini tring, chini bisi kwtal. Palaio chwngle tini tring, chini bisi kwtal. Chwngle Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Chwngle Tiprasa, o Tipra hani bwsa. Palaio chwngle tini tring, chini bisi kwtal. Palaio chwngle tini.